Faji takurok hanya hai phailai phiu ka malai lai phiu nai narokwi manju lai phiu nai kereng lai phiu nai sung koglop ketal koktang ketal sung khna lai ene tai kasar sung kubuni talent te dok entertainment dok sung khna lai ene tini ni bagai ang tubui phaikya don ni banta narok bahai jano nai grana tam top jaka tabuk je soli ui tong mani ngui tong mani abon tin nang tup kha tini ni koktang eba koklop kotal hingga musle kana sini yang khuwa ni basa bekhe musle kana no bunyai kha baksa musli hinu musli sengkha musli hiya sengkha musle kana ka phaje khna nai le yano bahai ingno jani norok se saiman sinai ang to saimanya tini ni koktang eba koklop ni mumung hingkai musle kana kaisa paithangka kesam corona ketal phasauka musle kana bosoro kaisa mungsa borok munisu belai tamusa thakmung korikha aha dunia sinama naitei piar ka saya musla kana kirilai thor sajok se phaiba ingtirei kobor saisung thoraja saisung saraja musla kana jala tongraje bonono hino musla kana sikiri sokoro thoke wisana salbai horbanyo matongo duty company tongte gat security hor klai khanyo sirik makorok hor debar kutho aisung mari ro lamba tok horogem thngnai musle kanani banta khai ingnai bosele bokele bonono hino borok musle bini bumunga musle kana jomana sekia dorna borok kahamda musle ngba wajinga nanai nugya da loba butui borok khai musle akar jepori jagya akari sikar borok bai borok sikhoglai siwo sekal akar tei akar lasiwo salokai musla kana rok thuo horoka borok romna ongkhoro bonono hinta musla kana borok chamase jat borok khana kogwanjai baikhai hino khuskor বাইরে ni borok joto loskor totor baima khai jagr munya hai borok si bisi bunyi sai hai pai je borok sele bono musle tel sara bo bati jole boi bai sungjakai kahase aya thikna saya kosnehi kiya asakai salak musle kana mithun rusaptei ojane jana mokol bukharok khogu kitini mahajonungu kutipotini tamokhai tongna nangsoka jala borok si bisi gorom mosla bonose hino musla kana sala ungjaka hororat kana sungo english what is this angbo sakata kasa moris sawi manya khai amare dis musla kana manu lak rang thnya kiriya bokhabu kathang buri sajok jak musla kana tekton langsoko jala jontrona bosele bokana bonono hino musla kana Orang pakai musla kan ni koktang takro bukro nara subscribe di nani kasih tapok di nara non likes comment joto di agai o musla kan ni koktang kothma eba koglop narang ni bagai tina asikno anglo tai bo khlainyai omo part 1 thangtung tai part 2 ba ang narang bagai sei tu bui tongo hambai phaji
जों तै गुबुननि जागायाव थांलायानो